Et yo tout le monde, c'est Trésor Noël, j'espère que ça va parce que moi ça va super bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo sur Clash Royale. Ouais, sur Clash Royale. Aujourd'hui on va faire du pack opening et des gameplays. Allez, on a un coffre de clan à ouvrir, un coffre à couronne et des succès à récupérer. Ok. On va commencer tout de suite par une game. Ouais, une game. Voilà mon petit deck. On va pas te l'enniaiser. Oh, je teste la recette. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? Attends, PK. Gargouille. Mineur. Et on va lui prendre une tour. Putain, il n'arrive pas à me défendre. Là, il nous a mis assez cher, là. Oh non, j'ai failli ma BLF. Ah non, je l'ai pas failli. Ça c'est mort. PK. On va ça. On va essayer de le mettre en PLS. C'est le GG. Comme prévu, on va s'ouvrir les petits succès, le coffre à couronne. Allez, on va prendre ce succès. C'est quoi? 30 communes, allez. Oh, des esprits de feu qu'on va pouvoir passer niveau sup. Et coffre à couronne. 380 d'or. 4 gemmes. 4 gobelins. Une Momo. 4 tours de l'enfer. Et 43 esprits de feu. On va faire une game et ensuite le coffre de clan. On teste encore la reine 7.
Allez, 1-0 pour moi. C'est une saucisse man. Allez, c'est le GG, on passe à un 7. On va peut-être refaire une autre game après. Voilà. Arène 7. Yes! Allez, on va tout de suite se l'ouvrir. Pas compagnie. Ce qui est chiant, c'est que c'est un coffre en or. Il est bélier. Quel bélier. 63 bombardés. 11 boules de feu. 12 TD. Ouais. 93 électrocutes. 2 foudres. Il aurait pu avoir une légendaire. Hein. Ouais. Bon bah, c'est déjà la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu. N'oubliez pas de checker. Et si ça vous a plu, cliquez le petit pouce bleu. ok, vous cliquez le petit pouce bleu. Allez, salut.